Federasaun Futeból Timor-Leste fó formasaun ba asosiasaun munisipál 19, kompostu husi asosiasaun munisipál 14, no mós asosiasaun profisionál lima. Oinsá hasa'e kualidade jestaun administrasaun finansas iha kada asosiasaun sira. Matéria ne'ebé mak husi parte Federasaun Futeból Timor-Leste oferese ba asosiasaun munisipál no mós asosiasaun profisionál sira envolve matéria neen maka hanesan jestaun administrasaun finansas, kompetisaun, regulamentu, alokasaun fundus ba asosiasaun munisipál, jestaun finanseira, no mós kona-ba oinsá kria estabelesimentu parseria ho institutu privada públiku sira. Aleinde oradór prinsipál ba iha formasaun durante loron ida-ne'e, mai husi oradór timoroan na'in neen, ho matéria dixiplina diferente. Diretór Dezenvolvimentu Asosiasaun Membru Eduardo Vicente Fátima Soares esplika, objetivu husi formasaun ne'e oinsá atu dezenvolve kualidade asosiasaun munisipál no asosiasaun profisionál sira-nia koñesimentu, liuliu iha área jestaun administrasaun finansas. Objetivu prinsipál husi atividade sira-ne'e maka atu aliña programa no hasa'e kualidade jestaun administrasaun finansas nian iha kada asosiasaun, nune'e mós atu hametin liután relasaun servisu entre FFTL ho asosiasaun sira, tanba ita hotu hatene katak asosiasaun sira, asosiasaun membru sira hanesan liman-ain husi Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Ho nune'e ami sente katak i ha'u rasik nu'udar ema ne'ebé ke lidera hela Departamentu Dezenvolvimentu Asosiasaun Membru, sente onradu tebes no orgullu, tanba hetan partisipasaun másimu tebes husi asosiasaun membru sira, i ida-ne'e signifika katak sira hatudu sira-nia vontade aas tebes, no iha kompromisu katak hakarak hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste atu dezenvolve futeból iha ita-nia rai. Prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Likisá haktuir liuhusi formasaun ne'e bele tulun ona sira oinsá atu hala'o jestaun ne'ebé justu no kualifikadu. Formasaun ne'e halai liu ba orsamentu ne'ebé mak atu aloka husi federasaun ba asosiasaun. Ne'e hanesan matadalan ida di'ak para depois de orsamentu ne'e aloka ba, nia relatóriu tenke la'o tuir buat ne'ebé maka formasaun ne'e ohin ami simu. Tanba ne'ebá ne'e sira esplika dehan katak, por ezemplu, 1000 dólar tenke 40% ba administrasaun i 60% mak ba atividades. Agora, por ezemplu, hanesan 40% ne'e mak ita selu ba treinadór sira, fatin aluga ne'e, ho finansas, ho sira seluk tan. Ho orsamentu ida-ne'ebé mak sei aloka husi federasaun ba kada asosiasaun. Formasaun ne'e hala'o durante loron ida, envolve partisipante hamutuk na'in 57, kada asosiasaun reprezenta husi ema na'in tolu, kompostu husi prezidente, sekretáriu jerál, pesoál jestaun administrasaun finansas. No antes ne'e mós Federasaun Futeból Timor-Leste hala'o ona formasaun kona-ba antidopajen ba jogadores ekipa selesaun nasionál sira. David Gonçalves, GMN.